Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori. Ó mor bái, duniya iín añárálla beca beci mehénnot gorí sar, OIC e gorí sar, EU e gorí sar, endilla double I, double M e gorí sar, UN e gorí sar, ICC e gorí sar, ICJ e gorí sar, no gorédde honó uggwá department baki nái. Rohingyalla, Rohingyar hók loi Arkanor mazé difeçá golla. Honó hálotor mazé, honó surotor mazé, Bormar military hoó, yátoba Mog bagi e hoó, honikka manuye añáráre toiyar nái. Saf saf, buijjó né? Tolla hoitó saidde mor Rohingya zati ókkol. Noóite duniyar honó uggwá department baki nái deki, Rohingya hoó de ibáre Rohingya mani no lode. Sirif Bormar hókumotor de Mog bagi. Itará duní zone kine gorédde añáráre mani no lor, añáráre inkar gorér, añárar hók no der. Noóite duniyai agagura mainná Rohingya hoó de ibá. Duniyar agagura zeto dóilla department asé, zeto dóilla court hájari asé, beggínor mazé añárar babote gorí sailé ham gorí no fare. Tétolla mor Rohingya zati ókkol, Bormar ttú de asé hók lor luwar ekkán rasta sirif asé de. Zendilla niki Bormar mazé 137 dóilla koume hátiyar dóri nizor hók tuwar, nizor right tuwar, ítarattú decóitta right hoódiyan asé, beggín asé hók, ba ói zodiyó ítara military hókumote ziyán niki hókumot gorédde yíanoré no saádde. Sirif hók yíanolla bóli. Añáráttu to kessú nái. Decóitta kaáto nái, decór mazé zobino nái, kessú añárár namot, kessú añárár nái. Endilla gorí félaiyé. 1982 baade ói saf gorí félaiyé ekkuare. Ba ói zodiyó añárár gúne habosor de holom loiyére duniyar agamata duñrat táke, ziín musolmanor ducmon, ziín de asé Islamor ducmon, kuffar ókkol asé, ítarattú hók tuwar táke. Hom se hom yían zodi buzí no faró de óigile Rohingya ókkol, onorá Bormar mazé 137 dóilla koum, ítarattú beggín right táki ba ói zodiyó nizor hók hoódiyan military hókumot beci lamba thaim gorí de asé military hoó de ibá hókumot gorí aiyér de. Jumhuriya mazé mazé nam de, democracy mazé mazé nam de, kintu ódode military kanun, military power, military hókumot. Iínoré no saádde, iíne hók furussam no dedde, yíanolla bóli Bormar 137 dóilla koum beggúne lamba lamba hátiyar loi loiyóre nizor jan di diyóre hók tuwar. Rohingya koumoré ekkán habos far Bormar decóitta diyanor uddá sobut no raké, hókkor hotá dui. Ba ói zodiyó Rohingya koumor ziín ahol ola asé, ítara habosor de holom loi hók tuwar táke. Hétolla onoráttu ahol no táileyó torika Bormar ikká do, ki añára Bormar decóitta de hétolla bóli. Bormar decór mazé aró añárar dóilla 137 dóilla zibá zat asé, koum asé, ítara hók keéngorí tuwar, habos loi holom loi no tuwar. Kiyá habos loi holom loi tuwai fare de íba Bormar hókumot, military hókumot no. Habos loi holom loi tuwai fare de íba democracy hókumottú tuwai fare. Habos loi holom loi tuwai fare de hók, duniyar court háñsarittú tuwai fare de hók íba hattú. Democracy saf gorí óre de asé decóre soladde zonogonor hókumot hoó de, zeén niki Bangladec. Endilla decóttu de asé hók habosor de holom loi court háñsari loi duniyar mata háte tuwai fare. Hétolla Bormar 137 dóilla zate zane de ki Bormar military íba endilla zalem de, ítare mara de moron sára hók honódin añára no faiyum en hoiyére beggúne hátiyar loiyóre hók. Kintu Rohingya ziín ahol ola moloi odde mastor asé, ítara beggún habosor de holom loi loi duñri duñri koumor thaimoré, koumor laiforé, koumor zindigiré borbad di di fúrai féler, honó ekkán hamó no. Noóite aziya só, aziya zibá tuáñra video loiyóre de asó, tuáñra confuse ói zor goi. Rohingyar hók faiyé bóli hoi confuse gorór. Íba de asé UN or óittor añctho baror boithók. Íbar mazé sirif Rohingya hoiyóre gong zing diyé de. Rohingya hoiyóre de asé lokob diyé de. Rohingyar hók, éilla oinno zator hók hoiyóre lokob diyé de, yíanoré de asé añára reject gorí hoódde Bormar military hókumote elan gorédde. UN or statement or mazé ziyán gong zing leikké, Bormat asé de Rohingya musolmanor de endilla oinno zat ókkolor de asé hók, endilla de asé hálot, en hoiyóre de asé gong zing diyé de. Sumbraica leikké de, yíanoré de asé añára inkar gorí. Endilla aró ki inkar goijjé de, duniyar UN or de asé statement or mazé gom zin diyé de Rohingya, Rohingyar hókor babote accá ókkol leikké de, iínoré ki hoódde, añára inkar gorí. Endilla aró hoódde ki duniyar de UN or muúntu, MRTV ttú elan gorédde, sínare kúli military hókumote ki hoódde? Hoódde Bormar mazé kanunot nái Rohingya hoóde íba, kanuni toror uore Rohingya nái. Endilla honó history r mazé Rohingya nái. Endilla honó time or mazé, honó hálotor mazé Rohingya hoóde íba Bormar mazé no accíl. Endilla tuáñra de asé yían nái de ekkán namoré tuáñra estemal no goijjó. En hoiyóre haré diyé de elan, duniyai edde zeto dóilla powerful ora court ókkol asé, department ókkol asé, duniyai beggúne zani fare fán, beggúne buzí fare fán goríyore, sína kúliyore dahái diyé de. hoói diyé dé. E zagar mazé añára onorá córiyot mozin, duniyair lo mozin, buddíola maincór ahol mozin, zodi toóu buzí nofaridde ói gile, hók keéngorí fade Bormar militari hókumotottú? Bormar mazé añárar dhoilla zat 135 fua keéngorí hók tuwar, ítarattú beggín tái baade uddúa hátiyar loi, ítara tuwai faitto de becittú beci habos edde holom loi. Ítara yó hoi fare de ki habos loi holom loi tuwaile militari kanunoré báñgi nofaribó, bodoli nofaribó de tálla. Ítara keéngorí tuwar, beggín táhonor baujud yó lamba lamba hátiyar loiyóre nizor jan edde mal di kurban diyóre hók tuwar. Rohingya koum zibá niki asé, añára endilla héijara bútottuka boni giyói, yián to nizoré nizor de buzí nofarir. Juwab yián faidde eriya. Hétolla añára zodi buzí nofaille, córiyot, marfot, histori, duniyabi lo, kaida kanun, iín loi hók keéngorí, hattú hondilla gorí hók fari yián zodi añára buzí nofaille, Bormar ikká nozor di 135 dhoilla koume tuwadde, endilla gorí zodi añára hók tuwadde óite gile, añáráre Bormar militari óite, Mog bagi e óite añáráre hók dibo de. Noóite hók honó surotor mazé nodibo. Sóiyi ín de asé, sóiyi íne gair sóiyi fusár loi aiyér. Yíanor mazé murubbi sáb aññí de asé, baiththá gorí onoré buzái dir, onoráre. Toi video óiye de MRTV r video, Bormar militari hókumotor video eriya, ítarar elan. Toi ere hoile sátor mazé Gonzin leikké de. Onorá uottú dekóra Borma hotár mazé, Borma lekár mazé. Bormar mazé asé de Rohingya Musolman. Ar de asé endilla oinno zat ókkol, oinno koum ókkol eriya. Iínor de asé insánor hók, iínor hálot, iín loiyóre Gonzin diyé de hone Kulasa Magar mazé ziyán niki Asirang Kanza leikké óittor ancto baror mitingor mazé. Motolob, zibá niki Kulasa Magar UN or de asé boithók boiccé, miting boiccé, óittor ancto baror mitingor boithók íbar mazé Bormar babote ziyán niki Asirang Kanza leikké, yíanor mazé ítara, Bormar hókumote leikké de no, ítara leikké de. Zune Asirang Kanza leikké, eriya statement leikké UN or torfóttu, yíanor mazé Gonzin diyé de, Bormar mazé asé de Rohingya Musolman ókkol, einna oinno zat ókkol, oinno koum ókkol, ítarar hók, ítarar insánor hók, ítarar hálot, en hoiyóre de asé, Kulasa Magarttu de asé, ki diyé de, Gonzin diyé de. Te ere de asé corot ókkol ziín leká fori eriya. Iínoré Gonzinor mazé lekédde onoráre yían hoiddé. Iínoré Bormar hókumote inkar goijjé, reject goijjé hoiyóre, peca goijjé buli hoi lekí diyé yó. Baujud yó añárar Rohingya báiyainde de asé ulda mani hoiyóre, ulda hoódde né, ulda hoiyóre de asé koumoré fúciye de asé ferecani gorí feler. Hol banai feler. Ar bái, enilla no goijjó. Te ar dusára nomboror mazé onorá video ganoré thani 3 minit 40 sekend baade fúni só. MRTV ttu video mazé to lamba kaháni ókkol ekku tulé de, Bormar hálot óiye, Rohingya koumor hálot óiye, Rohingya kiyólla dáiye de, Rohingyare hoilla gorí aníbo de, inor babote beggín hoiyé. Ín fottí fúnidde hotá. Toi 3 minit 40 sekend baade fúnile Rohingyare Bormar hókumotor, militari hókumote mani loiyé né náki no lo, yián cúndor gorí buzí faribá. 3 minit 40 sekend baade hoódde ki, Bormar kanuni, Rohingya hoóde íba Bormar kanunor mazé yó nái, ar de asé honó historir mazé yó nái. Honó hálotor mazé, honó thaimor mazé no accíl de uggúa Rohingya zat. Íbare de asé tuáñra Rohingya buli hoiyóre zibá estemal gorór, íba estemal no goijjó. En hoiyóre MRTV ttu official elan goijjé de hálla UN olla. Buzí faijjó né? Hotá de lamba hoó bóli íballa. Te bad baki lamba Rohingya kiyólla giyé de, hoñtté aníbo de, Rohingyalla mocuwara hát gorér, Bangladecóttu saat diya, bout kaháni.